Nkawd yeej tseem tshuav nplej ntau kawg li thiab, lawv tsis ua teb los yeej txaus noj lawm thiab. Kuv tsev neeg tsawg thiab tiam sis kuv noj mov loj loj thiab, kuv mas ib xyoo 70 hnab txaus noj thiab xwb ho kuv na. Ces yog nplej ne yom? Ces yuav noj ib hnab ces mam li mus xim ib hnab yom? Ces nej muaj cav xim nplej nyob no thiab los? Cav xim nplej kuv yuav lawv lub niag thiab mas kuv yuav ntsuab ntawd. Yog yus muaj yus lub li ntawd ces yus ua neej yooj yim lawm los mas. Los pom nej cov neej ces ua lub ntawd los nyaj los pum mej lub neej ces nyaj zoo sab os. Nyaj tsis los pum mej lub neej ces nyaj thiaj nyuaj sab tias ntshe mej zoo li kwv Thau nyob pem no. Mej pauv ntau mas. Nej cov neej nyob. Mej txom nyem tab sis li kuv has mej tsis tshuav leej twg nuj leej twg nqe, mej tau lub tsev nyob zoo li no ces zoo na. Maj mam xyuas qhov twg ua tsis tau los maj mam ntxiv rau, ua tsis tau maj mam ntxiv rau, tab sis mas hais no